Supai sam hai non bagi kaisa mangpli tui phika abo hingke no South district ni kaisa mangpli watui regular watui tin chai din phamani bai dui na sini tiprasha rok ni nok tei school girja joto watui ni tibe kulukpai kha phaidi hingla sing nailenai bu jaga bo abo angkha South district ni Manu Bangkol ni tuitoroi belai khe tuitoroi tiprasha rok ni jara harungo tongnai tiprasha rok ni nok rok joto kulukpai kha tui plat ongoi naidi mangpli tabuk buro thanai chin tiprasha rok tabu hingke no buro tongnai belai no wana ma singsa ongoi tongkha tabuk chini tiprasha rok jara tui kanara tongnai rok tuma ongnai wati thagya hingke abo ekta wana ma singsa bahai ongnai tai tin chai din wati phika hingke watui thagya gei regular 3 din wati rwmani bai ba sal thang wati rwmani bai belai khai problem ongpai kha chin tiprasha rok Manu Bangkol tongnai hindi nini Gumoto district South district belai no tuilom paikha nok ni mani rok joto no kulukpai kha tui bisingo tei nok ni mal mata pun tok musuk haya khe kwbangma manui no nosto ongpai kha tei tok rok joto kochok bai thangpai kha hinui khanakha chini kurui borok rok boro tongnai boro thanai bahai ke chanai boro thunai belai no wana ma singsa ongoi thangkha wati phaiui tuilom mani bagui